Yuav los mus sib rub hlua lawm. Sib rub hlua peb saib lawm. Ib xyoos los rub hlua ib zaug lawm. Rub tom ntu kev tav tav no. Tom ntu tav tav no, dag zog loj ib yam xwb nej thiaj rub tau zoo saib. Chuẩn bị kéo co cho ngày kỷ niệm Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhé. 18 tháng 11, 1930, 18 tháng 11, 2018 nhé. Thông cảm nhé, bản này không có mặt bằng. Tận dụng đường thôi. Txawm ua cas los lawv kuj muab nyiaj los peb rub ces rub xwb. Dây cứu hộ cứu người. Txoj ko muaj ib txoj xov hlau uas hlua kab nyob hauv. Ua ob qhov ko kom ib nyuag deb zog, rub ntev zog. Hnav kiab mis kom tuab zog lawv ntog txheem tes nej mis thiab os. Hnav tswv mis ces yeej tso tseg ntag lauj. Qhov no mas xuab zeb ya nroo ntws ntag na. Ua kom ncaj ncaj mas. Thaum twg koj hla rau kuv mas kuv swb koj swb ntag na. Cab tsheb txawv, cab tsheb txawv, yuav ntsuas zog lawm. Kuas tias kuas nej cov Hmoob koom siab no, ib xyoo sib rub sib ntsuas zog ib zaug peb saib. Poj niam thiab txiv neej sib xyaw zaum na. Los, đâu hai bên đâu? Los nqa lawv cov npe los hu lawv. Nej tsis khoom thiab nej tsis muaj hneev, muaj hneev kom nej 10 leej tej thi tua hneev hab. Peb tseg cov tua ncaig coj mus thi rau chuẩn bị tới na. Ua rau niam txiv kwv tij neej tsa cov tag kis yuav, yuav nej cov muaj dag zog xwb. Ob đội ua ntej, đội ib, Yaj Txwj Faiv, ob, Npwj Npam Pov, Yaj Npam Koob, npaj siab kawg lawm na. Kub, Thim Yeeb, nyob ib đội, đội ib. Npwj Xav Npua, Yaj Muas Pov, Yaj Npwj Xoob, Npwj Thim Maiv, Npwj Thim Yeeb. Txhob vias mus rau pem hav fab na. Tsis muaj tiaj ces peb rub ntawm ntu kev tav tav no xwb. Pauv kuj pauv na. Yaj Txwj Faiv, Vwj Npam Pov, Pov Vaj ntawm ko, Yaj Npam Koob, Xyooj Tim Kub, mas yog Nyab Ntsuab Yeej, Xyooj Tim Ceeb no mas yog Zais Ngav. Los nrog Yawg Txwj Faiv tos. Quay bảo rồi nhưng mà chống bảo mật cái dây này. Nyias tuaj nyias li lawm. Rub lawm. Rub, nej cov tuaj sab nyob deb zog kom peb tej pom tseeb lawm. Cov laub pas ne. Cov tias laub tias ua. Cuav zos li cas rau khau paj xwb mas khau paj yuav nplees hev. Rau khau. Zaum no mas nyias yuav paub nyias muaj zog thiab tsis muaj. Nag hmo nej tsis tua qaib noj kom thiaj muaj zog ne. Hais cov nub nrab koj txav. Txav thaub qab nram hav, txav nram hav kom lawv thiaj zoo sib rub, peb thiaj pom. Txhob txav ze nyias lawv vau tswm nej. Txhob lawm, txhob lawm. Ua tau tau mas tshuab tshuab. Txhob lawm. Ua kom hlua nuj tsawv. Tsis tsawv qab hlua, tsis tsawv qab hlua taug kawg. Noog lub ko, noog lub ko. Txawv, txawv, txawv. Tos tod xwb. Đô này khỏe hơn. Đội kia anh Pó với anh Công này nhỏ quá. Trông cái xịn hả? Ib yam kwv ntoo, ib yam kwv ntoo txhob rub, txhob kwv ze ze, kwv deb deb mas thiaj tsis hnyav. Puag tom no txhob tso kiag. Tau. Kav tiag. Vau kiag. Sib ob zias mas tswb los rau na. Yawm txwj rub tsis tau tom qab luag, yawm txwj tseem ua pem thiab, muab nkawd yuam ua pem a. Nej yuav yeej kuv tsis yooj yim. Tiếp tục đội tiếp theo nhá. Cov muaj npe los tod. Coj los nej cov zov zov kam tsis quaj. Zaum no yuav sib rub mas yuav txo me nyuam. Yuav sib rub na zaum na. Txhob zam kawg. Mus tod tod. Cov nyuam qhuav hu npe na. Hu dua npe os. Lawv tsis hnov hu dua npe os.